Кожны з нас ведае, што Расія сёння, на жаль, гэта тэрарыстычная краіна. Я лічу менавіта так. У мяне шмат ёсць сяброў расейцаў, якія дагэтуль жывуць у Маскве. Я з імі падтрымліваю сувязь. Калі заўтра нейкім чынам мы страцім Беларусь, ніхто у Расіі маштабна не будзе супрацьстаяць гэтаму. Таму вельмі важна, каб мы, беларусы, адстойвалі гэта і нас падтрымаюць тыя краіны, якія сёння пацярпелі ўжо ад Расіі. Яшчэ хацела сказаць, што гэта сёння наша акцыя, такога роду акцыя салідарнасці з тымі людзьмі, якія сёння ў Менску, учора, у суботу і сёння ў нядзелю выйшлі на плошчу, не пабаяўшыся, што іх могуць затрымаць, што іх запісваюць КДБшнікі на відэа. Dear friends, thank you for coming. We got together here today for a peaceful protest against the integration between Russia and Belarus. Belarus is not Russia, and Belarusians don't want to be associated with Russia. We, the Belarusians of New York, and our supporters want to support our compatriots and express our disagreement with the coming integration. Lukashenko, our current president, has been running the country for 25 years. It is a dictatorship, and Belarus does need changes. Нам нужны перемены, but not the ones that lead to the loss of sovereignty, которые ведут к потере суверенитета. The integration with Russia is beneficial only for the dictatorial, corrupted leaders that are currently in power. We hope for the power of justice and freedom. Please use the hashtag #FreeBelarus. Используйте хэштег #FreeBelarus, такой, как который у меня на плакате, в ваших социальных медиа. Потому что сейчас очень сильная власть социальных медиа. Мы можем привлечь к этому внимание интернациональное. We can draw the attention of the world to this. Long live Belarus. Жыве Беларусь, ребята! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Мы прекрасно понимаем, что с этим врагом сражаться очень тяжело. И для этого нужна консолидация не только за границей, но и внутри каждой страны. Вы должны, и мы должны поддерживать тех людей, которые там находятся, в наших странах, вот в Беларуси и в Украине. Хай жыве Беларусь! Жыве! І Расія на сённяшні дзень усё яшчэ імперія. Я не ведаю, наколькі глыбока вы ведаеце гісторыю расійскую ці сусветную, але калі пачаўся распад Расійскай імперіі, гэта пачалося, калі скончылася Першая сусветная вайна, калі ад Расійскай імперіі адпалі Фінляндыя і Польшча, імперыя распадаецца марудна і заўсёды балюча. Калі прайшла у 90-е гады, ад гэтай Расійскай імперыі адпалі прыбалтыйскія тры дзяржавы. І гэты распад цяпер дайшоў да нас, да Украіны і да Беларусі. Я не зачапаю пакуль той бок, усходні, бо там свае працэсы ідуць, і проста мы не будзем, як ты казаў, у іх умешвацца. Але цяпер мы сваімі рукамі, сваім розумам, сваімі сіламі павінны адарваць Беларусь ад Расіі і пусціць яе ў самастойнае плаванне. Расія сёння як Тытанік, яна тоне. І калі тоне такая грамадзіна, як Расійская імперія, то трэба старацца аддаліцца яе як найдалей. Грай, шукай! Грай, гукай, вясны зялёнай цёплай чары, грай, спявай. Дружна песні райскай волі, грай, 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 а нібы то вярнецца доля. Напілісь быкі, скачуць па краіне, топчуць ручнікі, капытамі ў гліне, скачуць па дварах, адчыняюць хаты, хто не пахаваўся, будзе вінаваты. Гэтыя быкі маюць сваю праўду, ім не трэба сонца. Цемры ім багата, ім вясны не трэба, ім зімы паболей, каб ты, хлопец, спаў на пячы ў няволі. Грай, шукай, у знакі нас на свае мары, грай, гукай, вясны зялёнай цёплай чары, грай, спявай, дружна песні райской воли, грай, грай, а не быков вернется доля, грай, шукай, у знакі нас на свае мары, грай, гукай, вясны зялёнай цёплай чары, грай, спявай, дружна песні райской воли, грай, грай, гони быков, вернется доля. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Belarus is not for sale! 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 Belarus is not for sale!